Damini debata na sumurung sian saluhut roha. Imana mangaramoti aka ate-ate dohot pikiran munabi di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Huriani Tuhata dongan saha persiaun di bagasan goar ni Tuhan Yesus hata ni Tuhata jamita di minggu pasapuluh sadahon dung Trinitatis sian surat parjolo na tinongos ni Apostel Paulus tu halak Korin sada Korin bidu onom ayat 12 sahatu ayat 20 hujah hamadihita pai dihutang saluhut nado jadi dia alai dang saluhut marguna saluhut nado jadi dia alai dang jadi patuduhon ni manang aha au alai rappasohoton ni debatado akai alai yang godagingi unang matu parmainanon tutuhanima jala tudagingido tuhani alai di pahehe debatado tuhani laos paheheonna manang hita di hagugo onnai idang di botohamu ruas ni Kristus do pamatang muna tung pakkeok kuma akka ruas ni Kristusi bahen ruas ni si ula parmainanon daumai dang di botohamu naung gabe sada daging dohot boru-boru najahat anggo sappur tusi ainin nado nagabe sada daging do nasida na duai alai na padomu dilina dohot tuhani gabe sada toddi doi dohot ibana maporus mahamu pasiding parmainanoni nasa dosa na niula ni jolma di balian ni daging nado alai namar mainan mardosa di daging nasa diri do idang di botohamu daging muna do joro ni toddi di porbadia na di bagasan hamu naung jinalo muna siat debata dada hamu napuna diri muna ayar gado hamu ditulus dibaheni pasangat pamuma debata marhite-hite daging muna dohot marhite-hite toddi muna ai debatado napunai ima sahat ni turpuki hamo kadongan hurian itu hatta adong do sahalak teolog parjamita maddok orang tidak begitu mendengarkan apa yang dikatakan oleh seorang pengkhotbah. Orang tidak akan begitu mendengarkan apa yang dikatakan oleh seorang pengkhotbah. Melainkan lebih banyak memperhatikan pribadi si pengkhotbah tersebut. Alani dia manami dang pola di paratatehon ni anak kotai hatatta pangalahot taido di bere songoni nang inanami hamioppe songoni do ugugu do suara ni pabainan sian suara na gugu lebih kuat dampak dari sesuatu perbuatan daripada kata-kata yang terurai
yang manis, yang panjang lebar. Gumogodo suara ni papahenan, sian suara na rupa. Songni madidok parjamita teolog na tarbarita, dang pola parhata ami ditangi horruasi. Pangalahon itu, songon na mangulu di rumah kaca doho. Ipagari kaca doho niyan, alay tarida, songon itu hita halak Kristen amang inang. Kita ini hidup di dalam rumah kaca. Benar kita di dalam ruangan, tetapi sekat-sekat tembus pandang do tu kita. Dibereng do pangalahota, dibereng do pakkatayota. Sebagai suami dibereng do hita buhatu istri, sebagai istri dibereng do hita tu suami, sebagai anak nyata-nyata orang melihat bagaimana kita hormat kepada orang tua. Orang tua bohado hita mardak danak, bohado hita markuria. Kita hidup di rumah kaca. Semua orang melihat cara hidup kita. Alani ikoparati ate honot tadi. Ahado resep asa kuat, asa berdampak ngoluta. Ini yang Paulus sampaikan kepada jemaat Korintus. Odo naneng pasahaton ni Paulus tu halak Korin, asa mapakorhon ngolu di halak Kristen. Ahado siulah hononna, ahado si paratete hononna. Hama kadongan dinasahali di sada buku Samuel bidutolu di surat kondisi bahwa Allah juga berbicara saat dia diam. Hohomdo debata alai makatai bana. Songonido sahalak aman yang holasipi bana di jabuna. Sebenarnya dia sedang banyak mengatakan sesuatu. Itu adalah seorang bapak yang berkuasa. Guru pesongonido molo nunga hohom soda guru di jolo, maka murid juga akan terhipnotis. Porkohom dewa. Di sada Samuel, Allah juga berbicara di saat dia diam. Alani molo adong dongam munung ngasip naung marbicara. Songon nani huton ni dongan rupani Amitabha Sipdo. Alai dia banyak berbicara tentang ketenangan. Halak na yuga pesongon itu. Alai gudang dogana berbicara tentang ketenangan. Pandemi saatnya untuk diam. Biar alam yang berbicara. Biar Allah yang berbicara melalui alam. Bahwa kita harus banyak berubah, new normal. Hamwa kadongan ahado diaturhon huriata HKBP maradopon pangalaho nasugabiak lumobima parmainanon mangalakup dohot percinahan. Ujaha majolo diatur hok kuriatai. Na mangonai tupatik papituhon pangalakupon parjolo marroha-roha sakap narwatu halak na asing. Paduahon natois marabit. Adik-adik, pemuda-pemudi, hati-hati dengan pakaianmu. Paslipu piabiti boidoi gawe tergoda tu natois marabit. Itu diatur hok kuriata. Natois marabit. Nagere. Nagemor makuling. Parhata barangsi. Alani halak nalatah. Molo ditiup pas bunga. Mederu sa tangan na. Apektor kaluar hata nalatah. Nagere marpakuling. Nagirgir manoton film porno. Didok sisungguli hagiot nidaging bahasa Tubana. Karena itu adik-adik, pemuda, remaja, jaga dirimu.
Karena itu bebas amat kita dapatkan sekarang ini. Diaturhon huriata doi sipit cangot do halak nasongoni. Na patuluhon na mangabing. Dohot na paabikos. Germo dohot boru-boru satabi digoari si babi jalang. Manang tuna susila. Namar lakapilit. Namar si dua-dua. Napala hohojol mana. Nama hilolong. Rodiaka nama ngurupi ulaun najat. Dipicang kuria HKBP do. Nahuguari nakaning dikonfesi diaturan ni huriata HKBP. Buasa songoni lahodalan majamotton pangalaho parngoluon napolin di huria HKBP alatadda ni huria na denggan molo denggan diaturkon aturan ni huria polin hata ni debata dijamitahon firman Allah dikotbahkan semurni-murninya dan sebenar-benarnya. Alani diatur khodo di ruhut parmahanion pamit cangoni RPP imana huguari haminakaning akana marroha-roha sipit cangot akana paulak kojol mana sipit cangot akka parhata barangsi kata-kata kotor manat tamu di WA munai molo hata kotor do tatongos sani berarti huna pisang do hita manat tita di SMS tai manat tita di media-media natapakai hamok kadongan ahado alana ikon hata ani suratnya Apostel Paulus tu halak Korin. Hati-hai Korin pelabuhan besar. Kota na besar. Tempat ni sudah halak ro mangarat totusi. Mangalului ngolu-ngolu. Jalanung ngadisi akka parngoluon na bebas di zaman ini. Dilatar belakangi oleh penyembahan dewa-dewa. Dohot akka budaya namasa di Babel, dohot di Mesir. Ima nama noba dewa kesuburan. Borhat sianima ro deba halak Korin. Aladong do si parsobau tu dewi kesuburan. Terancam mahalak karisteni gabe dohot mangulahon nasongoni. Di bagian nasabariba halak karisteni itu tidak masalah nina nasida. Alana budaya namihian dang salai satabi adong diguari dinasida pelacur bakti di parade maribu halak paropuan di sada inganan kuil molo marroa pe ama doli-doli tu si satabi dipilih di songoni paropuani diula nasida di sina sosiulaon dipahami nasida doi songon persembahan tu debata hamu majola manami nanami adong songoni di hutat tahun boy ni pilit sada perempuan niula di sina sodiulaon dianggapi gabe ulau tu debata bohado membentengi asunang masa nasongoni ido na ni bereng ni Paulus tu huria Korin laho paturehon nasongoni di pikiran ni halak Korin toddi do badia anggoda gingon hurang badia doon materi adalah jahat dang badia materion todikku do badia ido di nasida alani dipisah nasida pardagingon dohot partodion didok puasa diulahoi dagikku do mangulai anggo todikku daong ninna terbelah ma parmoluon ni halaki ido asa didok Paulus ai joroni debatado daging muna ikut sobao muna do debata dengan totalitas di situ di muna disi daging muna unang terpecah-pecah ido naneng dokonon ni Paulus tu halak Korin alani hurian itu hata mari amanginang haanggi pinaribot menyembah Tuhan dengan kesatuan yang utuh roh tubuh dan jiwa unak kolatot di manoba di bata daging daun
Unang daging mano pada bata. Disod daging ta hape rohatta tu dia. Ido jamita tu hita manginang sadario. Hita mapala luhut. Marsobba mahita tu debata di bagasan Yesus. Totalitas. Ido Musa tu halak Israel haholongi Tuhan debatam sian nasa roham, sian nasa gugu, sian nasa ati-atem totalitas kehidupan ini ikon gabi bagian parsobau tu debatam. Dakkolak kepeng, dakkolak talenta laboi ba marede dohot segala macam, tetapi totalitas on ikon gabi parsobau tu debata. Ido didok Paulus tu halak Korin na mangulu di rupa-rupa filsafat na berbeda dohot hakaristenoni. Lane urian itu hatta. Hita pe boido ragam ilmutta na taparsiajari. Adong berahita na malo di psikologi. Adong hita na malo di sosiologi. Adong hita na malo di kesehatan haipason. Di akuntansi, di hukum. Nang psikologi mia mang, psikolog ko, sosiolog ko, ahli hukum ko. Tung dia pe keahlianmu, total may tapakke laho manubang debata. Unang sopakke keahlian hukum mi manubba debata. Unang sopakke ahli ekonomi mi laho manubba debata. Pakke ma totalitas kehidupanmu laho manubba debata. Ido dipangidohon Paulus tu halak Korin pakai pamatang ni unang ni pakai hotu hahudaro ni di dokoko todikku mamuji debatado mabiar tu debata holat dagikku no dison tangboy songoni dikon hibuldo ido didok Paulus na pinamokmok nakaning ayat 20 ayargado hamu ditobus laho malua mana kota 30 halak suku-suku tunasida ahado lapatan naho marguru malua laho maka tidak ko kaporsiam maho adong madok asaboy martupul adong madok bertambah pengetahuan tentang firman Tuhan akan apa itu kutuk pengetahuan adong madok bertambah dewasa alai nadengkan songon nadidok ni Paulusi boto ommu madukon di parsiajari ho hata ni debata argado ho di debata alani halak nong maka tidak kok kaporsiaon harus pasti tahu dan percaya bahwa dia mahal bagi Tuhan, berharga bagi Tuhan. Arga ditobus, marhite parsilang, marhite mudar nadurus. Molo argado hape hau di debata, patut jaga honokku. Totalitas kehidupanku, nang todikku, nang dagikku. Unang tu pangalaho, na alit na maralo, tuhatan di debata. Alania manginang, argado hitaw di debata. Harga posedo mudar na mati anak na manubusita. Alasong ni arga hita ditubus di baheni pasangap hamuma debata marhiti-hiti daging muna daging taon na yung pasangap pun debata. Alay gado pujung taon na hadidita tahe nang pat, nang mata, nang pamangan, luhut, marsala do hape. Kurian itu hatta di minggu naik baru parguguan itu hatta mahita memakai totalitas kehidupan ta bahen sangap ni debata daging ta joro ni debata kita adalah orang yang sangat berbahagia karena tubuh kita adalah bait Allah tempat Allah berdiam arahonon nama hita tulomo ni rohana neng makatai kita diajari Tuhan. Neng bertindak kita diajari Tuhan. Neng dapat rejeki kita diarahot Tuhan. Siap dia tu kita rejeki. Neng hipas kita. Mari kita ikuti apa
perintah dari Paulus dalam firman Tuhan. Uju di labuhan batu hami marhubas rabdo hotamata pareses disi sada penelitian naung lam rarat penyakit AIDS hati-hai marsak situtudo huria di sana. Sedi hari dosa hati tu kobu-kobu sawiton. Ima hati-hai. Sedi hari dosa hiton sahat tu kobu-kobu sawiton. Ise mapuani. Alane ditugas to mama piga halap pendeta naposodo te di distriki laho mabahen penelitian na sederhana. Hati-hai masa pengejaran ni akapar jahat sia Jakarta martabuni mahoratu kobu-kobuni gabi disima nasida marsonang-sonang satabi dikunjungi nasida ma akai nganan-nganan nasulsuman akaburua disi hape akamani hutaipe hodardo disi laotong tusi siani masipot cirina ibuam madohot tu anak kon natutongan ibagasna. Dung dapoti songoni hati-hai gencar majanita songonon dipaingot marhite kebijakan nyamang presesi. Masa doi ujui di labuhan batu. Alani naing hipas ama pemuda, mari perhatikan firman Allah. Tubuhmu adalah bait Allah. Karena itu jangan pakai ke tempat-tempat kotor. Jaga hope. Dakola bawa pemudi pesongon itu. Manat tina. Di hutana ribur, hutana belga, taboton waingon, ngadong pamasu-masuon ni na sejenis. Totu di huriata salah total doi. Dangadong dihita tempat nasongoni. Posro aku hita namar minggope satuluk do hita tuhatan di debata salah doi perkawinan sejenis alane ikut dukungot tado hatan di debata pengajarani ikut takas di tongani bagasna moladong di lingkungan tata bereng tapar rohahon nahera mengarah nasudenggan ikut pagarot tadoi ikut jaga honok tadi. Tentu molo sotalapta lahu majagahon. Adong do aka ahli naho bartusi di tonga-tongata. Nabudu marsiurubat dohot nasida. Alai na parjulung ikun gugut tado martamiang. Asa debata patau kita. Lahu paholang diri, paholang keluarga, paholang ruas niuria. Sianaka ulaun nasongoni. Hurian itu hata di kota Nabelga dohita. Alani manangise pesiak kita jonok do tu pangalaho nama calai tu hata ni debatan. Jonok nuaeng di paingot tu hata hita marhite surat ni Paulus tu hala Korin argado hamu itu argado au nang hamu hurian itu hatta ditobus tu hatta marhite hama mateni Kristus iko paholangot tado dirita daging tato dita sianak kapangalaho namaralo tu hatta ni debata pasang apamuma debata marhite-hite daging muna dohot marhite-hite to dimuna ai debatado napunai tado komanwai mamanginang hodo Tuhan napuna dagingku tordikku nunga di sona pature maau saut malongoneroham dia amin.